يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай дӀаяханчу дарсехь севцира сийдолу Къуръан чу АллахӀа аьллачохь: «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Аят чекхдолуш. ДӀаяханчу дарсехь вай дийцира ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен берашка, Якъуб-пайхамар шен берашка весет динера. АллахӀ Дала шуна дин хаьржина, ислам дин. Шу даллане ма лойла шаьш бусулбанаш долуш бен. Яъни шайн тӀаьхьенашка шаьш балар герга хилча, весет динера цара. Дала Къуръан чохь боху кхидӀа: «أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت». КхидӀа. СуютӀис боху, рахьимахуллахӀ: «لما قال اليهود», яхӀудаш аьллачу хенахь, «للنبي», пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألست تعلم أن يعقوب», хьуна ца хаьа Якъуб хилар, яъни шайн да, Бану Исраилаш бохуш ду яхӀудаш. Шайн да Якъуб хилар, «يوم مات», ша лечу дийнахь, «أوصى بنيه», шен берашка цо весет динера, «باليهودية», яхӀудаш хила аьлла. ХӀокхахь яхӀудаш, Бану Исраилаш бу-кх уьш жуьгтий. Цара пайхамаре, Ӏалайхиссалам, аьллера: «Хьуна ца хаьа», аьлла боху СуютӀис. Сабабу нузул иштта ду боху бахьана. Аят доссар. Мадинатехь хила дезаш хуьлу-кх и, хуьлу яхӀудаш цигахь бен, ма ца хилла цуьнца, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, Маккахь волчу хенахь, вайн сират йоьшуш, цу гондахь Макки чохь, цу уллехь яхӀудаш Ӏийна ма бац. Иза хӀара аят мадани хила дезаш ду-кх, дуй? Мадинатехь доьссина, хӀунда аьлча Бану Исраилаш аьллачу хенахь аьлла, иштта делахь саца. Бану Исраилаш аьллачу хенахь, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна ца хаьара, шайн да Якъуба ша лечу дийнахь, шен бераш хьагулдина яхӀудаш хила аьллера цаьрга. Яъни шаьш бохуш долу, хӀинца шаьш дов деш долу дин тӀехь хила аьллера, пайхамаре хаьттира цара. Хьуна ца хаьара. «نزل», тӀаккха доьссина хӀара боху хӀинца кхидӀа долу аят. Оцу Бану Исраилаш элчанега, Ӏалайхиссалам, хӀунда хоьттуш ду, шаьш тӀехь болуш долу яхӀудия, как бы, осли дин долуш санна, яъни осли долуш долу ИбрахӀим, хӀокхул хьалха хьадогӀуш, аяташ хьадогӀуш ма дуй, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамар весет динера, тӀаккха шен берашка Якъуб-пайхамара Дала шуна дин къастийна аьлла, шу далла ма лойла муслимунаш долуш бен, яъни Далла муьтӀахь долуш муслимаш, ислам, яъни ислам кхетам муха бу, ислам Ӏам ду, ислам хас ду, дуй? Ӏам дерг, массо а ислам бохуш дерг, чулоцуш дерг, мунзу Адама дерг ду, дуй? Адаман тӀера дуьйна хьабогӀуш мел болу пайхамарш, цара мел хӀора къоме кхайкхинарг вара Къуръан чохь, хьадисашца Дала хьакхетийна вай. ХӀора мел веана волуш волу пайхамар, ХӀора веанчу пайхамаро деана долу рисалат ислам хилла ду иза. Ислам дин, ислам боху ша. Яъни, хӀинццехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, веача юкъадаьлла ислам аьлла иштта доцуш, ислам хьалха дуьйна а хилла ду-кх иза, значит. Далла муьтӀахь хилар боху ду-кх, أسلم لله تعالى. Яъни, АллахӀ Далла муьтӀахь хили. АллахӀ Далла муьтӀахь хилар долуш долу оцу ислам тӀехь хьабаьхкина бу Адам пайхамарна тӀера дуьйна Мухьаммад тӀе кхаччалц ша берриш а, царна массарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан пайхамаре, Ӏалайхиссалам, бану Исраилаш хоьтту хьуна ца хаьара, яъни хӀинца хӀара аят доьссича цуьнга, АллахӀ Далла шуна дин къастийна, шу ма лайла муслимаш долуш бай аьлча, хӀинца жуьгташ боху, муха муслимаш долуш бай, хьо тхан дай буьйцуш ву, бану Исраилаш. Якъуба шен гӀечхьен шен берашка яхӀудаш хила ма аьлла, иудейш хила аьлла, баха жуьгташ. ТӀаккха царна раддеш Дала хьадалийна, назала, тӀаккха доьссина: «أم كنتم شهداء». Шу дара цигахь. Яъни, хӀинца хӀокху къамел деш берш, хьалха церан догӀу Якъуб лечу хенахь, цунна гондахь хилла цуьнан кӀентий, йоккха фатра ма ю, еха хан ю иза. «أم كنتم شهداء», боху Дала хӀинца. Яъни шу дара цигахь гергахь, шухӀада, яъни шахӀид мила ву, шахӀид ву, яъни хьадир верг, уллехь верг, гуччахь верг, яъни цу хьолахь присутствовать деш верг ву. «أم كنتم شهداء», боху Дала хӀинца, бехк боккхуш цаьрга. Шу дара цигахь лечу хенахь, Якъуб. Шуна ваъ и бохург ду иза. Якъубас аьлла цара. حضورا, цигахь дара шу, Якъуб лечу хенахь. Уьш хьаьнга бохуш ду иза? Пайхамаре, Ӏалайхиссалам, и къамел деш болу яхӀудашка бохуш ду и Дала церан хьокъехь. Шу дара цигахь, Якъуб лечу хенахь. «أم كنتم شهداء», хӀоккхахь истифхьаман ду аьлла и «ам». Масала, حضورا аьлча, цигахь вай «أم كنتم شهداء حضورا», цига гергахь дара шу аьлла, «ам», яъни истифхьаман ду аьлла. Цхьаболчара «бал» маьӀнга ду аьлла. «بل كنتم شهداء». Яъни шу дай бан ма бара цигахь. Дай хила ма хилли цигахь. Шу боху, до хьалха даьлла дора кхо, Бану Исраил шу аьлча, кхо церан дайша динарг дийцари. И санна кхузахь цхьаболу Ӏеламнаха аьлла: «أم كنتم شهداء، أي بل كنتم شهداء», «ам» кхузахь «бал» маьӀнга хилча, шу дара цигахь, яъни шу дайшна хаьара аьлларг, яхӀудаш хила аьлларг доций. ХӀинца кхидӀа боху, яъни Суютис хаьржинарг хаттарна хилар ду. «أم كنتم شهداء», шу дара цигахь, гергахь, Якъуб лечу хенахь. Маца? «إذ» зарфан ду. «حضر يعقوب الموت», оцу Якъуб пайхамарна валар тӀедеанчу хенахь, валар чу вирзинчу хенахь, шу цигахь дара аьлла. Масала, иштта аьлча. يعقوب мафӀул бихӀи мукъаддам ду-кх, дуй? Мансуб ма дуй иза? «إذ حضر يعقوب الموت». «Мавту» кхузахь, яъни фаӀил муаххар ду, тӀаьхьатеттина фаӀил. Яъни хьалха даккхар, тӀаьхьататтар хӀун ду тӀаккха цхьа ши пайда ма хуьлу цигахь, яъни мафӀул бихӀ хьалха даьккхича, фаӀил тӀаьхьатеттича, ва билгӀакс. Я, масала, мубтада, хабар, цигахь хабарахь хьалха даьккхича, ши пайданаш бу цуьнгахь, буй? Иза ноккха хьалха даккхар хӀун ду? يعقوب, мафӀул бихӀи мукъаддам ду, хьалха даьккхина, мавт тӀаьхьатеттина цига. «إذ حضر يعقوب الموت». Иза «لأن الحاضر هو الموت». Ма дуй? Яъни тӀедеанарг валар долу дера. Ал-махьдур мила ву шена валар тӀедеана? Якъуб ву иза. Цундела Якъуб хьалха а ваьккхина, шена валар тӀедеана ву. ТӀедеанарг валар долу дера иза тӀаьхьатеттина цигахь. ФаӀил муаххар ду. Изан, «إذ حضر يعقوب», оцу Якъубах кхиъначу хенахь, «الموت», валар, и валар цунна тӀедеанчу хенахь, шу дара цигахь. «إذ», хӀинца кхидӀа. Бадалун ду хӀара мин «إذ قبله», цул хьалха долчу «изан». ХӀун лур ду? «إذ حضر يعقوب الموت إذ», аьлла, чу шозлагӀа хьадеана. ХӀара «из» до хьалха деана долу, «إذ حضر», оцу «حضر» хьалха деана долу «из» дуй, зарфан ду. Цуьнан бадал ду хӀара боху цунна. Яъни тӀаккха муха хуьлу иза? «إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه», валар шена тӀедеанчу хенахь, цо аьлла долчу хенахь. Яъни цо мел долу къамел дечу хенахь боху дац, валар цуьнга деанчу хенахь Якъубе. Оцу меттехь цо дина долу къамел шуна хезна иза, шу дара цигахь. Далла ма хаьа цо хӀун къамел дина. Цо дина долу къамел Дала хӀинца хьааьлла вайга, ша лечу хенахь Якъуба цо аьллера. «إذ قال», цо аьллачу хенахь, «لبنيه», шен берашка. Шен кӀентий бергахьа гулбина, Якъубас элира: «ما تعبدون من بعدي؟» Со дӀаваьлча, со велла тӀехь аша хьанна Ӏибадат деш ду? Яъни, шу хьанна Ӏибадат деш хир долуш ду? ЧӀагӀо эцар ду цара. قالوا, цара элира, яъни, оцу кӀенташа, иза нах яхӀудаш бохург нийса ца хилар хьагойтуш ду вайн Дала. Оцу Якъуб ша лечу хенахь, цо магахула хьадаьлла долу дош, цуьнан бераша цунна делла долу жоп Дала хӀокху хьадалийна, муха дара иза. Цо шен берашка элира: «ما تعبدون من بعدي؟» Сол тӀехь ша аша Ӏибадат хьанна дийр ду? أي بعد موتي, со веллачул тӀаьхьа. قالوا, цара элира, хӀинца кӀенташа аьлларг хӀун ду, хӀинца хӀокхара яхӀудаш хила беза аьлла делахь, церан кӀенташа хьакъикъатан аьлларг хӀун ду? «نعبد إلهك», хьан Далла Ӏибадат дийр ду-кх, яъни хьо волчу дин тӀехь тхо хир ду-кх боху ду иза. Дела цхьаъ веш долуш, Делаца ширк а ца деш. «وإله آبائك», хьан дай хилла болчу дин тӀехь хир ду тхо. Яъни, «نعبد إلهك», хьан Далла Ӏибадат дийр ду оха, «وإله آبائك», хьан дай Дела волчу АллахӀан. «إبراهيم وإسماعيل وإسحاق», аьлла, охьабагарбина цӀераш цхьа. Абааш муьлш бу? Цуьнан дай, Якъуб дай. Бадал ду хӀара, яъни, «آبائك» бохучун, ИбрахӀим, ИсмаӀил, я Ӏатф баян ала мегар ду. «نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق», аьлла, багарбира цара. Ахь Ӏибадат деш волчу цхьана АллахӀана дийр ду оха Ӏибадат. Хьан дайш, ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ аьлла. Цигахь цуьнан да мила ву, яъни, Якъуб да, цуьнан кӀенташа иштта аьлла хилча. Оцу Бану Исраилаш, яъни муьлш бу? Исраил бераш бу. Исраил мила ву? Якъуб вуй, Ӏалайхиссалам. Изан Якъуб да мила ву царна юкъахь? ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ вагара цо. Оцу Якъуб да Исхьакъ ма ву? ИсмаӀил вац, вац, ИсмаӀил тӀаьхьенах цхьаъ бай пайхамар хилла вац, иза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма Исхьакъ тӀаьхьенах и дуккха а хилла, АллахӀ ша воцчунна уьш мел хилла цо уьш пайхамарш. Амма хӀокхахь цара: «نعبد إلهك وإله آبائك», хьан Далла, хьан дас, яъни хьан дайша динчу АллахӀан Ӏибадат, иза Ӏибадат дийр ду. Аба аьлча, хьан дай аьлча, цигахь Исхьакъ бай кхуьнан да ва ма вац. ИсмаӀил ден ваша ву, ИбрахӀим ден да ву цигахь. Изан аба аьлча, джаддах аб олий Ӏаьрбоша, Ӏаммах аб олу Ӏаьрбоша. Ден вешех да олу цара, тӀаккха дедех да олу цара. Цхьаболчара хӀара далил ду аьлла, мирас ирс эцарехь, да велча, дедас ирс эцар, кӀентий дӀа а баьхна, как бы, дедас. Масала, да велла кхуьнан, деда дийна ву стеган. Цо ирс оьцучу хенахь, дедас ден метта хӀоьттина ирс оьцур ду, дас санна аьлла болуш болу мазхӀаб дуй, церан далил, кхахь лаьцна цара, хӀунда аьлча, цара Къуръан чохь хӀокху сиякъах вай хьакхета, «آبائك», хьан дай аьлча, цигахь Дала джадда волуш волу, цуьнан деда волуш, ИбрахӀим да ву аьлла хьахийна. Яъни и ду церан далил. Ал-мухӀим, «نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق». ИсмаӀил хьалха ваьккхина, хӀунда хӀокху леш волчу Якъуб да Исхьакъ ма ву, иза уггар тӀехьа теттина цара. Деда ден метта дӀахӀоттийна, ден ваша ден метта хӀоттийна, да кхуьнан шен хьакъикъатан волу да тӀаьхьара хӀоттийна. И хӀун ду боху Ӏелимнаша? Иза ИсмаӀил шерашкахь цул а воккха хилла дера, гӀиллакхан ду иза, яъни гӀиллакхехь воккханиг хьалавоккхуш ма дара вай. И санна кхуьнан деда да аьлла, яъни ИбрахӀим, яъни леш верг мила ву хӀинца, Якъуб вуй. Якъуба, хӀокхул лакхахь долчу аятехь ма элира вай: «ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب». Якъубас дира, и шимма цхьаммо дина ма дац, яъни цхьана меттехь велла ма вац, и ши, яъни цхьацца маьнги тӀе охьавиллина, хӀокху тӀехь ИбрахӀим, вукху тӀехь Якъуб, и ши цхьана метта леш волуш тӀегулбина аьлла дац иза. Яъни хьалха ИбрахӀимас дина дара и весет шен берашка. Цуьнан бераш мила луш ду? ИсмаӀил, Исхьакъ ву-кх. Цаьршинга цо динера и весет. «ويعقوب», Якъуб хӀинца Ӏатф дина кхузахь. ويعقوب, Якъубас динера, яъни хӀинца меттахь дуьйцуш ду Якъуб кхалхар. Цул тӀаьхьа догӀучу аятехь. ТӀаккха хӀинца Якъуб ву дӀакхелхаш верг. И дӀакхелхача хьайна цо шен бераш хьагулдина, аша хьанна деш ду Ӏибадат хӀинца? Жуьгташ, яхӀудаш хила беза аьллера ма боху Якъубас. ХӀан, боху Дала, шу дара цигахь, цо олучу хьайна. Дера ца аьллера-кх. Муххале а цо аьллера, яъни хьагулбина, يا بني, яъни قال لبنيه, шен берашка элира: ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك, хьадалла, وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. Ӏудда ИсмаӀил вагарвина من الآباء, дайшха боху Суютичо, رحمه الله, тагълибун ду иза. Ӏудда ИсмаӀил من الآباء, ИсмаӀил дайшха ларар тагълибан ду, яъни гӀалибан. لأن العم, деваша волу дера, بمنزلة الأب, ден метта лоруш. Да дӀаваьлча деваша ма ву ден метта хӀуттуш вуй, вешин метта хӀоттавеш. Юха, хьан дайша ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, цара Ӏибадат дина волчу Далла Ӏибадат дийр ду-кх оха, элира цара, إلها واحدا, ша цхьаъ волчу хьолахь АллахӀна. Цхьаъ хиллачу хьолахь, яъни, إلها, оцу АллахӀан Ӏибадат дар хьолахь, واحدا, ша цхьаъ волуш. ХӀара, масала, бадалун ду хӀара من إلهك бохучух боху цо хӀинца, хӀокхахь муха хуьлу тӀаккха? قالوا نعبد إلهك, хьан Далла Ӏибадат до оха, إلها واحدا, цхьана АллахӀна, яъни لا نشرك به شيئا, цуьнца цкъа а ширк дийр дац оха. Иза муслимунаш болуш, Дела цхьаъ веш болуш, тавхьид тӀехь болуш бара-кх уьш, барий, Якъуб кӀентий. Якъуб кӀентий муьлш бу? Юсуф-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Цуьнан важа висина 12 ваша вуй. Цара хууш йолуш цӀе Баниамин, Юсуф, ЯхӀуда, وما إلى ذلك. И Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан 12 ваший Къуръан чу вийцина хаьа кхунна, уьш Якъуб бераш дуй. Иза оцу Якъуба ша лечу хенахь шен кӀентий хьагулбина, Юсуф-пайхамар ву цуьнан, Ӏалайхиссалам, Баниамин ву, важа ЯхӀуда ву, важа шен кӀентий хьагулбина, со дӀаваьлча хьанна Ӏибадат дийр ду аша? Хьан Далла Ӏибадат дийр ду. ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, хьан дай, цара Ӏибадат дина волчу Далла, إلها واحدا, цхьана АллахӀна, цуьнца цкъа а ширк дийр дац оха. И яра цара йина йолуш йолу чӀагӀо. ونحن له مسلمون. Тхо цунна муьтӀахь хир ма ду аьлла, АллахӀна муьтӀахь хир ду тхо аьлла. Яъни муслимаш болуш бара уьш. Изан Якъуб кӀентий, и 12 кӀант, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан вежарий, уьш берриге цара массара тавхьид дуьйцуш хилча, шаьш массара ахь, хьан да ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ Ӏибадат динчу АллахӀан Ӏибадат дийр ду аьлчи, ткъа яхӀудаш хила аьлла ма ца хуьлу цара. Яъни цара олийла а яц, яхӀудаш хила хӀунда. ЯхӀудаш шайн дин хийцина, шайн асли долу дин ма, иштта хьадогӀуш Дела цхьаъ вар дин ма дуй иза, дуй? Адаман тӀера дуьйна хӀора хьавеана пайхамар: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Нухьас элира иза. ХӀуд-пайхамар: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Салихь: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». ШуӀайб: «يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره». Къуръан чу муьлхха а хьавуьйцучу пайхамар, цара шайн къоме аьлларг хӀун дара? Аша де цхьана АллахӀан Ӏибадат, шуна ма вац и бен кхин цхьа а дела. Яъни ша мел дерг тавхьид тӀехь вахьа догӀуш дара церан. ШарӀаш бес-бесара хиллехь, яъни шарӀаш бохург ду, церан адамашна цаьрца догӀуш долуш долу шараӀаш хилла, тӀаьххьара Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, веана, цо хийццалц и шарӀаш юха тӀаьхьа веанчу пайхамар ву, цуьнгахь китаб далахь, хьалхалера шарӀ дӀа а доккхий, насих деш, насх деш шарӀ догӀу, мансух хуьлу важа хуьлу. Иштта хьадеанера тӀаьххьара, тӀаьххьара Дала даийтина долу рисалат, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга даийтинарг ду. Иза заключающий ду, къематде далар, цул тӀаьхьа кхин шарӀ догӀур долуш дац вайна. ТӀаккха вайна дан керла Ӏибадат, я кхин хӀума дан деза вай, я кхин керла хӀума тӀекхача дан деза, я модернизовать дан деза цхьана агӀор аьлла доцуша, и Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьавеачи, цо дӀадаржийна долуш долу, цуьнан асхьабаш ма-кхеттара долуш долу и дин, цхьаммо кхин тӀедетта дезаш доцуш, массо а заман мегаш дин ду иза. Мел чӀогӀа заманаш хийцаларх, мел чӀогӀа меттигаш хийцаларх, Ӏала тӀул и дин массо а маслахьате дин ду иза, массо а хенахь. Изан хӀокхахьа Бану Исраилша Цара яхӀудаш хила беза боху. ЯхӀудаш нийса дина ма дац, цара хийцина ду. Шайн куьйга хийцина боху хьалха дукха аяташ дара, вай цара муха хӀаллакдина шайн дин, муха хийцина, муха харцо тӀекхоьллина цара Далла. И шайн харцо тӀекхоьллина йолуш йолу динехь хила веза хьо аьлла бара уьш. Шайн дас иштта весет дина шайга Якъуб, Якъубан тӀе доцург кхуллуш бу уьш. Дала Якъуб цӀанвеш боху, шу дара цигахь? Якъубан валар тӀехӀоьттинчу хенахь цо ала ма элира шен берашка: «Аша стенна Ӏибадат дийр ду ша велча?» Цара элира: «Хьан Далла, хьан дайша хилла болчеран, ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, церан Далла, إلها واحدا, цхьана АллахӀ Далла. ونحن له مسلمون, тхо а долуш, له, оцу Далла, مسلمون, муьтӀахь». ХӀинца кхузахь «ونحن له مسلمون» элира, вай элира, вав хьалиятан ду. «ونحن» тхо хиллачу хьолахь, «نحن» ша мубтада ду, «مسلمون» хабар ду. И «له» боху «مسلمون» бохучух мутаӀалликъ ду, дуй? Иза хӀара «له مسلمون» Ӏамилал хьал хӀунда даьккхина ду, маъмул? Яъни, «نحن مسلمون له» алалуш ма дарий цигахь, дарий? «نحن», тхо ду, «مسلمون», Дела цхьаъ веш бусулба нах, «له», оцу Далла. «له» хьалха даьккхина хӀокху. Ӏамил хьалха даьлла ма ду иза, «نحن له مسلمون». Тхо цунна ду муслимаш. Цо хӀун ло? И хьалха даккхар, للحصر ду иза. يفيد الحصر, яъни, «وإياك نعبد وإياك نستعين», цигахь муха дара хьасран хьалха даккхар? Яъни, «إياك نعبد» вай аьлла дамир хьалха яьккхичи, хьуна цхьанна бен Ӏибадат дийр дац оха. «نعبد إياك» вай аьллехьара, оха Ӏибадат дийр ду хьуна, аьлча тӀехьа запятой йина хьо воцчунна аьлла, вукхара шайн дӀасахьовзо луучара тӀекхуссур ма ярий цигахь, цхьа хӀума ярий, хӀунда догӀахь Дала ца боху, аша Ӏибадат дийр ду, «نعبد إياك», хьуна. ТӀаккха хьо воцчунна аьлла тӀе ма толо цигахь. Но «إياك» хьалха даьккхича, цу цхьаьнгге цхьа хӀума толур долуш дац. Хьасран ду, всё, халас. «إياك», хьуна цхьанна, «نعبد», халас. Кхин дац Ӏибадат хьуна бен. Иза хӀокхахь и санна маьӀнина деана. «ونحن», тхо, «مسلمون له» алалуш ма дарий цигахь. «له ولغيره» аьлла, дехьа доккхур дара, дехьа кхосса луучун. «له» хьалха даьккхи иза, «ونحن له فقط». Оцу цхьана АллахӀан. Хьалха лакхахь муха элира, «إلها واحدا». И санна «نحن له», оцу цхьана АллахӀан «مسلمون» ду тхо. Хьан веа веанчун муслимаш ду тхо, цхьаъ хийцало, важа хьан ма веа, хьуна муслимаш ду тхо, хьуна муслим. Хьан веа веанчун муслимаш дац тхо. Яъни муслим мила ву? Цхьана хӀуманна кӀел воьдуш ву-кх, цхьана Ӏедална ву, яъни законна. ХӀун закон ду? Делан закон, шарӀан ду иза. Далла Ӏибадат дарехь, мел долу хӀума Ӏибадат, ша мел долчу муьтӀахь хила дин бохуш долу хӀума цхьаьнга диллар ду-кх, муслим хилча. Иза и муслим бохуш долу хӀума, и муслимунаш шайн Ӏибадат дар, цул и «له», и муслимунал тӀаьхьа догӀуш ма дарий иштта, къамелехь Ӏарбой дарий, «نحن مسلمون له», тхо цунна муслимаш хир ду. «ونحن له مسلمون», «له» хьалха даккхаро хьаср ю, яъни оцу АллахӀан бен муслимаш дац тхо, яъни АллахӀан муьтӀахь хир ду тхо. АллахӀ воцчун кхидолчу хӀуманна дин ду бохуш оха лоцур долуш дац. Яъни халисан цхьана АллахӀан, цо ма-аллара, цо пайхамаршка хьан ма даийтара, оцу дин тӀехь хир ду тхо. ДӀай-схьай ца техуш. Муслимунаш ду тхо цунна. «وأم بمعنى همزة الإنكار». Инкарло ярна долуш долу «وأم بمعنى همزة الإنكار», أي «أم كنتم شهداء», шу дара. Эццахь деана долуш долу аят долалуччахь первый дарий, «أم كنتم شهداء». И «أم» بمعنى همزة الإنكار ду. Яъни, «أكنتم», аьлла, цара бехк боккхуш ма эр ду. И санна оцу маьӀнина деана ду хӀара «أم» боху. أي «لم تحضروه وقت موته». И лечу хенахь шу цигахь дацара. «وكيف تنسبون إليه», аша тӀаккха муха дуьллу цуьнга? أي, яъни, Якъуб-пайхамаре аша муха дуьллу? «ما لا يليق به», цуьнца там боцург. Пайхамаро ала там болуш ма дац, яхӀудаш хила, дин хийца, шайн боьха мел дерг леладе, зинаш де, ливат леладе, ша дерг церан динехь присутствовать деш ма ду яхӀудаш. Ша ду боьха мел дерг церан мегаш ду, риба ду. Дац осли долчу Якъуб, ИбрахӀим, Исхьакъ, ИсмаӀил хьадеана динехь. Шаьш хийцина долуш долу динехь ду церан боьха мел дерг. Ткъа и санна долу боьханиг мага муха дийр дара Якъуб? Якъуб пайхамар ма ву. Дала къастийна болчу пайхамарш пайхамар ма ву иза. Иза хӀокхара Якъубан тӀе доцург ма кхоьллина шайн дай тӀехь, яъни церан лакхара дай ву иза. Цунна тӀе доцург кхоьллина цара, цо де аьлларг деш ду шу, дац шу, шу дан ма дацара цигахь и лечу хенахь. Цо кӀентий хьагулбина цара иштта ма дира весет. Иза кхузахь хӀокхо хӀун хоуьйту вайна? Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим шен кӀенташка ма дира весет, ИсмаӀил, Исхьакъе. ХӀинца Якъуба шен кӀенташка передать дина иза. Иза оцу пайхамарший хӀиммат, Ӏулуввул хӀимма хилар, лакхара кхетам церан хилар. ХӀунда шаьш кхелхачу хенахь, тӀе гулбина берашка ахь хьенех динарг дӀогахь беш лацалахь, ахь вала гӀой долчуьнгара хӀара хьаяккхалахь, ахь вала гӀой хӀокхуьнга хи диллахь, вало ахь догӀу помидораш дӀаелахь бохуш, дуьненан хӀуманаш дуьйцуш вац кху цуьнга, яъни. Хотя дукхахболу нах лечу хенахь хӀара делахь, ахь цӀенош де, долчун зуда ялелахь, яъни, цхьа дуьненан хӀуманаш мухӀимма доккхий, хьалха доккху уьш дуьйцу дукхачу хьолахь. Амма пайхамарший Ӏадат хӀун ду? Шен доьзал Дела цхьаъ вар тӀехь ца хиларна кхерар. Иза пайхамаршха, оцу пайхамарш тӀехь база, церан некъах ваха луучунна вайн суннат гойту-кх цара. Вайн далар цхьа признакаш хилча, цомгуш хилчи, я цхьа хьадиса хилчи, цхьа больница кхаьчча, масала, валар герга хилар признакаш ю-кх уьш, миччахь вала кхерам болуш. И санна долчу хьолехь, дуьненан хӀуманашца ца деш весет, Дела цхьаъ варца весет дан дезар хоуьйту вайна оцу аято. ХӀунда Якъуба, ИбрахӀима, яъни сунанаш ду-кх вайна уьш хьадогӀуш ду, хӀора пайхамаро ша дӀакхалха герга хилча шен бераш хьагулдой, аша хьанна дийр ду Ӏибадат? Яъни цунна хууш ма дуй уьш Дела цхьаъ веш нах буй. И шена хууш а чӀагӀо оьцуш ву иза, яъни чӀагӀо эцар хӀун ду, да дӀакхелхачу хенахь, эцу хьолехь, я шена дукха везарг дӀакхелхаш, я да дӀакхелхаш, я шена муьлххарг дукха веза адам дӀадолучу хенахь, цо тӀаьххьара дина долуш долу къамел, цунах мелла шен некъ ма лоцу и стаго, и ма элира цо шега бохуш. Иза вукхо шех тӀаьххьара дуьтуш долу дешнаш Дела цхьаъ вар тӀехь ду-кх, чӀагӀо оьцуш. Чтоб кхана Ӏуьйре уьш галбовлахь, цара ширк дахь, я куфр дахь, я цхьа галдаьлларг цара тӀаьхьенга, ша дӀаделларг цара дӀа ца лахь, къематдийнахь ала ма воллу иза: «Я АллахӀ, ша шена тӀехь дерг дӀаэлира хьуна». Шена тӀехь дерг ша цара дӀааьллера. А? Изан, оцу тавхьид тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь, и массо а долуш долчу оцу хӀуманца кхиийна ма бара уьш. Оцу Якъуб-пайхамар шен доьзал пайхамар ма вуй, Дела цхьаъ вар дуьйцуш, оцу тавхьидца кхиийна бу бераш. Амма ша лешшехь, юха а цаьргара чӀагӀо оьцуш ву иза, Дела цхьаъ вар тӀехь уьш хилийта. Церан Дела цхьаъ вар тӀехь уьш хилийтар ихтимам чӀогӀа хиларх, масала, до цхьацца тафсиршкахь ма-дарра и дийцар, аьлчи, Якъуб-пайхамар, цунах дӀакъастийна дӀавигна-кх Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мисре хьавалийна-кх иза. Ал-мухӀим, цунна, яъни Якъубана хууш дерг, шех дӀакъастор ду-кх, мича вигина ма ца хаьа цунна. И шен доьзало къанвеллачу хенахь, гуттар а къанвелла шен цхьа аьтту байначу хенахь, доьзало вахьа а ваьхьна кӀант, яъни, дӀавахийта-кх церан. Оццул чӀогӀа Якъубана дукха везаш волу Юсуф, Ӏалайхиссалам, иза шен махкара ваьккхина дӀавахийтира. И дӀа а ваьхкина, кху Мисрехь Ӏийна, масса шераш девлла, мел дукха шераш девлла, оцу дена шен кӀант ца гуш. Оцу дена шен кӀант Юсуф ца гуш. Шераш, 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 тӀекӀел дуккха дӀадахана кху шераш. Яъни, цо хӀун леладо ца хууш, оцу шен кӀанта, и мичахь лела, яъни, да ма ву иза, цомгуш ву те кӀант, меца ву те, шийла ву те, хьанна юккъехь ву те, тӀе хӀун деана те, нехан махкахь атта хета, улле вала накъостий вац цуьнан, сагатта дукха хӀума ду-кх цуьнан, дуй? ЧӀогӀа оцу доьзалшна, массарал цунна дукха везаш вара иза, и дукха веза аьлла бай кхин бахьана а доцуш. Бажарш, яъни, вайла и дукха веза, ва нахьну Ӏусбатун. Яъни, вай цхьа тоба ю, яъни, цхьа мужланаш ду вай хӀокхунна хьалха, яъни, вай и тӀера дӀавоккхур ву ваьшна, я вуьйр ву вай иза, я цхьана дӀавухкур ву, дӀавоккхур ву вай иза, я гӀучу кхуссур ву вай иза. Иза цул тӀаьхьа тоба дийр ду вай, элира цара, Къуръан чу, сурат Юсуф тӀехь дуьйцуш ма ду цара дина йолуш йолу кайд. Иза тоба дара, хӀума дале хьалха, хӀара хӀума а дина, тӀаккха тоба дийр ду ас боху, тоба ца хилара, оцо хьагойту вайна оцу къиссатехь. Цхьа хӀума да а дина ца хууш, я кхетам боцуш, я цхьа лап аьлла нисделла хӀума, къа а даьлла стагера, цунна дохко валарна ду тоба. А тоба хьалхе цкъа цхьа хӀума а дина, хӀа, цул тӀаьхьа тоба дийр ду ас, хӀа, иштта понимать ца до. ХӀунда уже шен умышленно болх бу беш. Цара и болх бира, цул тӀаьхьа дика нах хила хьовсур ду вай аьлла, дӀа а ваьккхина. Яъни дика нах ма ца хилира царах. дӀа а ваьккхина. Цара дӀаваьхьира, дӀавоьхкира. Ӏазиз Миср цо эца а эцна, Мисре хьакхечира иза. Ал-мухӀим, وابيضت عيناه وهو كظيم. Яъни Якъуб-пайхамар дукха вилхина, ши бӀаьрг кӀайбелира цуьнан. Яъни кӀайбалар хӀун ду? Адам дукха дилхина, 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 бӀаьрхиш кхачадо олу, дукха вилхина шен кӀантана, бӀаьрхи, яъни бӀаьрхи дӀа а даьлла, бӀаьрса дайна вара иза, бӀаьргаш дуьхьал кӀай марха ваьлла. Яъни шуьгул кӀайло бӀаьргаш шу Ӏаржа дӀайолу. وابيضت عيناه, Дала Къуръан чу насс ма ю, ши бӀаьрг шуьгул кӀайбеллера цуьнан. Яъни цунна дукха сагатдина. Оцу Юсуф-пайхамарна сагатдина, шен кӀантана са жима бер долуш дӀа ма вигна иза. Кханоле шераш, шераш, оцу шерашкахь хилла ма дуй цуьнан, цхьана дийнахь вилхина хилла дац цуьнан. Воьлхуш, воьлхуш, годами, яъни, хилла цамгар ю-кх цуьнан бӀаьргашна. Иза кхузе юха хьавалавайтира-кх иза Мисре, Юсуф-пайхамарца тӀаьххьара, цуьнах паччахь, яъни, ерриге кхин мелла экономика карахь йолуш Ӏазиз хӀуттий кху Мисрехь паччахь волуш. Цо хьабалабайтина-кх уьш, яъни шен да Якъуб хьавалавайтина, вежарий, берриг хьабаьхкира-кх уьш. Уьш хьабаьхкинчу хенахь цхьадолу тафсиршкахь хьахийна и дийцар. Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дега элира, цул тӀаьхьа бӀаьрса а хьаделла цунна и коч юьхь тӀе тоьхначу хенахь. رد إليه بصره وعادت إلى النور عيناه, яъни бӀаьргаш нур хьадеара, са гуш хилира иза, АллахӀа, яъни бӀаьрса хьадаийтира цунна. Са гуш волуш хӀинца Мисре хьавеана и шен кӀант волчу, хӀинца вовшах кхетта и шен. ХӀинца Юсуф санна шен да Якъуб. Юха Юсуф-пайхамар хаьттинера цуьнга цхьана дийнахь, хӀай шен да Якъуб, ша хьайх дӀакъастийча, хӀокхул шераш хенан замангахь шена дукха вилхина, хьан ши бӀаьрг кӀай ма беллера, яъни ши бӀаьрг кӀайбелла, бӀаьрса дӀа ма даьллера дукха вилхина. ТӀаккха там болуш ду пайхамарна, яъни дуьненан хӀума бахьанехь, яъни дуьненан хӀума ма ду адам тӀаьхье, доьзал, хала далахь, уггар хала хӀума ду, делахь дуьненан хӀума дара иза. Хьуна ца хаьара, хӀай шен да, ша кху дуьнен чохь хьайна ца гинехь а, вай шиъ велча эхартахь, эхарт даим ма ду, цигахь вай шиъ даим цхьаьна хир вуй ца хаьара хьуна аьлча. Яъни Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, субхьанал малик, Юсуф цуьнга бехк баккхарна ца боху, и хаа лууш шена. Яъни цхьаьна ца гӀо вукхунна ма хаьа, шен и пайхамар ма ву шен. Якъуба жоп делира цунна: «ВаллахӀи, я Юсуф, хьо шех ваьккхина дӀавигинчу хенахь хьуна сагатдеш, кху дуьнен чу хьо гур вац бохуш, деккъа оцу хӀуманна ша сагатдина вилхина, шен бӀаьрса дайна дацара хьуна. Шен бӀаьрса дайнера хьуна дукха чӀогӀа хьуна сагатдина, хьо шен махкара хьа а ваьккхина, нехан махка вигча, церан махках хьуна асар яьлла, церан общество юй, церан муджтамаӀах хьуна асар яьлла, хьо ша волчу Дела цхьаъ вар дин тӀера дӀа а ваьлла, Дела цхьаъ ца веш хьо лахь тӀаккха, я дуьненахь гур вац шена, я эхартахь гур вац шена бохуш. Яъни, и даим йолуш йолчу хенахь хьо ца гарна кхоьруш вилхина вара ша. Яъни, мужаррад дуьнен чохь хьуна кхоьруш вилхина вацара ша. Дуьнен чохь хьо ца гинехь шена хаьара хьо эхартахь гур вуй. Но ша кхийлинарг тавхьид тӀера хьо дӀавалар. Яъни, хьо Дела цхьаъ веш воцуш, субхьаналлахӀ, чӀогӀа маьӀна ду дуй. Хьо Дела цхьаъ веш воцуш тавхьид тӀера дӀа а ваьлла, нехан махка вахча, цу махках асар хуьлу, цига сакъераш балахь, сакъерар хир ду, дуьненан аттачу балахь, аьттоне хьаьжжина ког хуьйцур бу, я церан Ӏакъаидаш хьаоьцур ю, царах цхьа асар яьлла. Хьайн дин чуьра хьо ара а ваьлла, хӀара хӀума нийса ду аьлла, хьо церан дин тӀехь водахь, тӀаккха шена хаьара я дуьнен чу хьо гур воцуш, яъни, тӀаккха эхартахь муххале гур воцуш. Оцу хьолах кхоьруш вилхина вара ша. Цунна дукха вилхина, бӀаьрса дайнера ша Якъуб, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан цуьнан чӀогӀа долуш долу лакхара кхетам хӀун бу? Шен кӀант дуьнен чохь ца гар мужаррад и дацара цуьнан дагахь дерг. Тавхьид тӀера шен доьзалхо дукха шена чӀогӀа уггар дукха везаш волу доьзалхо шен тавхьид тӀера дӀаваларна кхоьруш. Делан дин чуьра и араваларна кхоьруш. Хьо шелваларний, мацваларний, нехан каравахарний, хьох лай варний, хьо чувалларний, уьш дацара ша чӀогӀа сагатдина. Уьш хӀораммо сагатдеш дерг ма ду шен доьзалхочун, шен вешин, шен уллерчун хӀума ца хилийта, хьан гатдеш долу са. Эцунна дацара шен велхар аьлла-кх цо, шен велхар а Дела цхьаъ вар тӀера дӀаваларна кхоьруш. Оццул чӀогӀа шайн доьзал Дела цхьаъ варна тӀехь хиларна тӀехь лууш бара уьш. Тахана цхьаволу стаг муха хуьлу, шен доьзалхочун тоьлла машен, ахча, сакъера шена луу, Ӏеса ваьлча, хӀуъа лелийча цо, цунна дегӀан дика хилчахьана, шен дегӀан и лай веш. Яъни, Иза фахмун хатиъ, галбаьлла кхетам бу иза. ХӀунда? Дуьнен чохь цхьана бале ваккха, цхьа хьашт доцург цуьнга лела а дайтина, кхана Ӏуьйре я къематчу дийнахь цкъа а гур боцуш гӀовгӀаш бер ма бу, оцу хьал тӀехь кхиалахь. نسأل الله العفو والعافية. Иза тавхьид тӀехь тӀетаӀош чӀогӀа кӀезиг ву-кх стаг шен кӀант. فطوبى لهم, ма йоккха декъалалла ю и цуьнан. Яъни, оцу манхӀажца вогӀучун, шен доьзалхо Дела цхьаъ вар тӀехь хила луучун. Кху дуьнен чу цунах хӀуъа хьакхалахь, хала хилахь, цунна ницкъ хилахь, Дела цхьаъ вар тӀехь, нийса хир долу дин тӀехь шен доьзалхо хила лаар, пайхамаршийн суннаташ ду уьш, церан суннат ду иза. Иза оццул чӀогӀа и ихтимам, Дела цхьаъ варна тӀехь шен доьзалца яра-кх цуьнан, иза къиссатах кхийтира вай. Хьатта ша лечу хенахь юха а хьагулбина шен берашка. Боху оцу Якъуб, Ӏалайхиссалату вассалам, لبنيه, шен кӀенташка боху цо: ما تعبدون من بعدي. Цунна хууш ма ду, Дела цхьаъ веш буй. Хоьттуш ву иза цаьрга, юха а чӀагӀо йойтуш ву иза. Хьан Далла, хьан да хилла волчу хьан дай ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, церан дин тӀехь хир ду тхо. Цаьргара чӀагӀо ийци цо ша дӀакхелхачу хенахь. Иштта дара шуна иза, боху хӀинца Дала бану Исраилшка. Аша ма боху дацара иза, яхӀудаш хили, насараш хили, хӀорш хили. ХӀан-хӀа, и дацара дина иза весет. Весет хӀара дара цара дина. АллахӀ цхьаъ ве, ولا تشركوا به شيئا. Цуьнца цхьа а ширк ма де цхьа а. Оцу тӀехь цаьргара чӀагӀо эцна бара уьш. Иза шу шайн дайша бохучу тӀехь дац. Кхара баха ма бац тхо тхайн дайша лелийнарг лелош ду. Дац шу. Шу дайша и ца лелийнера. Шу дай Дела цхьаъ веш бара. Дера тхоьга весет дина ма боху, Якъубега яхӀудаш хилла ма аьллера. Хьуна ца хаьа аьлла, ма дуй хаттар кхуза пайхамаре хӀоттийна иза. ТӀаккха Дала вахьйу доссийна цуьнга, шуна хӀун хаьа? Шу дара цигахь? Бара цигахь? Бацара дера. АллахӀ ма вара цигахь? Варий? АллахӀ Дала хьан синпханал уллехь ву ша хьуна ма боху, хезаш, гуш ву ша массо а хӀума. Иза АллахӀна гуш ма вара кхелхаш волу Якъуб. Цо хьан мел аьлла долуш долу дош, цо цу дийнахь шен берашка дина долуш долу весет, цара дӀаяздина дацара, хӀинца дӀаяздайти АллахӀа, дӀаязделла дара хӀинца. Шорта бӀешераш девллачу хенахь, АллахӀ Дала, догӀу масийтта бӀешераш хьалха хилла долуш долу мовкъе хьаялийкх царна хӀинца, хьовсал, ладогӀал хӀинца. ХӀара ду шуна. Аша шаьш Дела АллахӀ ву бахий аша? Баха. Оцу АллахӀа кхоьллина хиллий шу? Хилла. Шу АллахӀа самавий дин тӀехь дуй шу, Делан цӀа стигалара доссийна? Ду. Аша бохуш волчу АллахӀа хӀара баккха шуьга. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Аша вуьйцуш волу Якъуб лечу хенахь шу цигахь дарий, боху Дала? Дацара. Цо шен кӀенташка Дела цхьаъ ве элира. Цара массара а хьан Далла, ИбрахӀим, ИсмаӀил, Исхьакъ, цара массара а Ӏибадат дина волуш волу цхьана АллахӀана дийр ду Ӏибадат. Цу тӀехь болуш бара уьш. Яъни шу гӀалат девлла тӀаккха. Юха, تلك, кхидӀа боху Дала, تلك мубтада ду. والإشارة إلى إبراهيم ويعقوب وبنيهما, ИбрахӀим, Якъуб пайхамар, церан бераш, цаьрга ду хӀара боху ишар яр, تلك, уьш. وأنث, муаннас далийна, لتأنيث خبره, цуьнан хабар муаннас хиларна. تلك, иза уьш, яъни муаннас далош стегарий ма буй Ӏехош берш. Болшехь муаннас хӀунда далийна боху, أمة аьлла, цуьнан хабар муаннас долу дела. ذلك أمة قد خلت, ذلك, яъни أمة аьлчи, ذلك хӀорш ма буй, я أولئك уьш буй уьш, أمة хилла долу. أولئك уьш ца лелош кхузахь, تلك أمة, تلك муаннас далийна, муаннас, цуьнан хабар долу дела, أمة. Муаннас ма дуй, أمة. قد خلت, аьлла, юха муаннас хьадалийна, яъни оцу أمة бохучун дуьхьа. Муаннас динара. تلك أمة, уьш цхьа нах бара боху Дала. قد خلت, дӀабахана, أي سلفت, хьалха хилла нах бу уьш. لها ما كسبت, царна шаьш динарг ду, من العمل, Ӏамалх. جزاؤه, цуьнан бекхам а. ХӀинца хӀун боху Дала? Аша Якъуб вуьйцу, аша кхий дуьйцу, кхий дуьйцу. Аша яхӀудаш хилера аьллера боху цо, хӀан-хӀа, ца аьллера шуна аьлла. Цо аьлларг ша дерг хьадалийна, массо а шен-шен метта дӀа а нисдина, цул тӀаьхьа боху Дала. تلك أمة قد خلت. Ма белла уьш, дӀабевлла, сабар де хӀинца аша. Шуьга деанарг хӀинца нисса дин ду шарӀ. Хьалхалернаш дӀабахана, хӀинца керла хӀума ду шуьга деанарг. تلك أمة قد خلت. Уьш дӀадахана уммат ду. لها ما كسبت. Царна шаьш динарг хир ду. Дика хилли, дика хир ду, вон хилли, вон хир ду. Шуна хӀинца кхин хӀума хир ду. ХӀун ду шуна дерг? ولكم, шуна, الخطاب هنا لليهود, шуьга боху Суютичо. ولكم, шуна, ما كسبتم, аша динарг хир ду. Царна шаьш динарг хир ду, шуна шаьш динарг хир ду. ولا تسألون عما كانوا يعملون. Шуьга хоттур долуш дац цара динарг. Цара нийса ца динехь а хоттур дац шуьга, цара дика динехь а хоттур дац шуьга, я цара динчо шуна а пайда бийр бац, аша динчо царна а пайда бийр бац. كل نفس بما كسبت رهينة. ХӀора дегӀ ша динчуьнца тасаделла ма ду къематдийнахь. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Цхьанне дегӀан дац цо ша-ша динарг бан. وأن سعيه سوف يرى. Цо динарг тӀехь хьагойтур долуш ду. Изан стага хӀокхахь Дала хӀун хоуьйту царна? Вайна ишар, яъни кхузахь еш йолу ишар, бану Исраилаш хиларх вайна кхетийта ма дуй. Шу дайша дина бохуш долу къамел шайн юкъадаьлчи, تلك أمة قد خلت. ДӀабахана бу шуна уьш, сабар делаш. لها ما كسبت. Царна шаьш динарг хир ду. Дика хиллехь, чӀогӀа дика ду-кх царна. Вон хиллехь, иза шайна ду царна. ولكم ما كسبتم. ХӀинца шуна, хӀотта, хӀинца долуш дерш ду шу, шуна аша динарг хир ду. Дика далахь дика ду шуна, вон далахь вон хир ду. Кхарна Ӏуьйре шух хир ду уммат. تلك أمة قد خلت. ХӀунда тӀаьхьа богӀуш хьа а баьхки, вай дала а делла дӀадевлчи, вайна хир ма ю ишара. تلك أمة قد خلت. ДӀабахана нах бу уьш. Вай дика динехь, ваьшна дика ду, вайна ца динехь, царна дан хӀума дац вай. Царна шайна хир ду, хӀоранна ша динарг. ولا تسألون عما كانوا يعملون. Царах динарг шуьга хоттур долуш дац шуна аьлча. Яъни, أي كما لا يسألون عن عملكم، والجملة تأكيد لما قبلها. Хьалха дӀаяхана жумлана таъкид ду хӀара, хӀунда царна шаьш динарг ду, шуна шаьш динарг ду, шуьга хоттур дац цара динарг, я цаьрга хоттур дац аша динарг. ХӀунда вайл тӀаьхьа богӀучара, масала, نسأل الله العفو والعافية, цхьа галдаьлларг дича, вайга хоттур ма дац, цуьнга хоттур ду и галдаьлларг. Хьоьга хоттур дерг хьайн Ӏибадат ду, хьайн Ӏамал ю, хьайн куьйга кӀелахь дерг ду, хӀунда: قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. Дала боху дера, аша ларде, قوا, ларде, أنفسكم, шайн догӀмаш. Яъни, хӀорам шен-шен дегӀ кӀелхьардаккха. Первый ду, хӀоттийна ду цель. قوا أنفسكم وأهليكم. ТӀаккха аьлла, шайн охӀло аьлла. Халас, кхидӀа хьуна кӀелахь, куьйга кӀелахь хӀума ма дац. Хьайн куьйга кӀелахь дерг и ду. أهلك ونفسك. إذن قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ЦӀарах, жоьжахатех ларде шайн догӀмаш, шайн доьзалийн догӀмаш. Яъни доьзалшка дӀааларца, хьайн дегӀ айхьа лардарца. Иза хӀокхахь, иза уммат ду дӀадаьлла, царна шаьш динарг ду, шуна шаьш динарг хир ду. Иза шайн дай пайхамарш бара алий, Ӏеха а ма лолаш боху ду кхунна. وبالعكس ма дуй, цаьрга шуьга хоттур долуш дац цара динарг. ТӀаккха кхетамо хӀун хьало, я цаьрга хоттур дац аша динарг. Иза элчано, عليه الصلاة والسلام, وأنذر عشيرتك الأقربين аьлча, иза тӀейогӀу сират дарсехь вай хила езаш ма хилара. Хьайн гергарчу нахе, тайпане хьакхайкха аьлча, кхерам дӀало цаьрга, дин дӀакхайкхаде аьлча, элчано, عليه السلام, Сафа лам тӀе хьагулбина, къурайшийн бутӀонаш, яъни гараш шайн хьагулдина: يا بني فهر، يا بني хьенех, يا بني минех, бохуш, тайпана гараш хьагулдина. قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Аша ала لا إله إلا الله, декъала хир ду шу. Бохуш, цигахь кхойкхучу хенахь элчано, عليه السلام, ай, шен деваша Ӏаббас, ахьа ве Дела цхьаъ, АллахӀ цхьаъ ве, хьуна дан гӀо хир дац хьуна шен къематдийнахь. Ай, шен дейиша, хьуна дан гӀо хир дац хьуна шен, ахь Дела цхьаъ вина Ӏибадат ца дахь. Я хӀай шен йоӀ, аьлла, ФатӀима жима яра цуьнан, жима берий боху цунна. Я ФатӀима, ахь Ӏибадат ца дахь, хьуна дан гӀо хир дац хьуна шен. Дуьнен чохь шайна луург еха шега. Ша хӀокху дуьнен чохь дуьненан муӀамала лелор ю шуна, ша ехнарг лур ю шуна, йоцчун кховдор ю шуна, оьшучун гӀо дийр ду шуна. ХӀокху дуьнен чохь гӀо далур ду шуна шуьга. Кху чуьра арадевлча шуна дан гӀо хир дац шуна, шу ца хилахь хӀокху ша бохучу дин тӀехь. Яъни ша бохучу дин тӀехь шу ца хилахь, шуна дан накъостал хир дац шуна. Изан цо хӀун хоуьйту? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен уггар уллерчу нахе, шен доьзале, ден вежаршка, ден йижаршка, шечаьрга бохуш ву иза, хӀинца дуьненан дӀа а алале ду иза. ХӀунда омра эццахь: «وأنذر عشيرتك الأقربين», кхерам ло хьайн уггар гергарчаьрга, яъни уггар гергарчаьрга, цаьрга дуьйцуш ву иза. Эцу меттехь шен уггар гергарчаьрга Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш хилчи, шен уггар гергара волуш волу стаг вуй, цунна, масала, дика хӀума хила луур ду-кх дуьххьара хьайн дегӀ, хьайн доьзал, хьайн уггар гергарнаш, тайпана нах, иштта жим-жима дӀаваха везаш ма вуй хьо. Эцу тайпане цо аьллачу хенахь, аш шуна дан гӀо хир дац шуна аьлча, шен уггар гергарчунна, шен доьзалхочунна Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бохуш хилча, хьуна дан гӀо хир дац, хьо хӀокху дин тӀехь ца хилахь. Яъни, Дала хьааьлла долуш долу Дела цхьаъ вар дин, ша хьадеана долу суннат тӀехь хьо ца хилахь, хьуна дан накъостал дац шен йоӀе цо бохуш хилчи, хаа деза стагана ша дикачу нехан тӀаьхьенах вара аьлла, ша цхьа Ӏибадат ца дича, ша Дела цхьаъ вар тӀехь шена тӀехь долу омра лардеш, нахана хийра волуш и ца хилчи, цуьнан дан гӀо хир доций шена. Йоккха шахӀид ю кхара хӀокхахь, хӀунда: «تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون». Иза оцо вайна хӀун хоуьйту? Стаг мел чӀогӀа дика стаг, пайхамаран тӀаьхьенах и хилчи а, и Дела цхьаъ вар тӀехь а хилла, цуьнан суннат а хӀоьттина, оцу ваханчу, пайхамар ваханчу некъа тӀе, Ӏалайхиссалам, ца водахь, цуьнан дан гӀо пайхамар шен ца хилар, Дела цхьаъ веш и ца хилахь. Цо шен Ӏибадат ца хӀоттахь. ХӀокхахь Бану Исраилаш, шаьш мужаррад до, шайн варадай пайхамарш хилла бу, шайн дедай, варадай, шаьш берш пайхамарш бу. ХӀинца а ма буй Бану Исраилаш иштта Ӏаш, шаьш избранный народ ду, шайн хьалха мел хилла болу дай пайхамарш хилла бу, ша верриге мел дукха хьакхалахь, 40 дийнахь бен пайхамар вуй, Ӏазап хир дац вайн жоьжахати чохь. Вай хӀу, оха дуьненна мел боьха дерг вай хьела дара, 40 де дӀадаьлча Ӏазап дӀадер ду, хӀунда аьлча гӀогахь дукха пайхамарш бу. Цара вай цхьацца шиша дӀатакхийча дӀагӀур ду. Яъни, церан болх цаьрга биллина бу. Но и цаьргахь хӀокхеран йолуш йолу, تلك أمانيهم, царна моьттург бен дац иза, ма элира дӀогахь Дала. Моьттуш дерг, яъни, амани хӀун ю, яъни, лугӀатан, Ӏарбойн лугӀатан. Иза мечта аьлча, масала, цхьа хила лууш долу хӀума хуьлу-кх и мечта. Мечта яц иза, хӀунда мечта хила йиш йолуш ю миччахьа. Любой хила йиш йолуш йолу мечта, мечта ю. Изанна таманни хӀун ю кхузахь церан ерг? О, по щучьему велению, по моему хотению, бохуш. Варий сказки чохь. И санна вахьа а хиъна, цкъа хир доцуш долу хӀума хила лаар ду-кх, масала, хӀинца хӀокху хенахь шу ву, цхьа а хӀума деш вац, хӀокху секундехь доккха гӀала хилла-кх хьуна, масала. Таманни ю-кх иза. Цкъа а хир доцуш, никогда хилла а доцуш. Иза иштта образно аьлча, цхьа фантастический ойла ю-кх иза стеган. И ю иза боху Дала, تلك أمانيهم. Цкъа а хир доцуш царна лууш дерг ду иза. Хир долуш дац и цкъа, ну, царна лаьа-кх иштта хила. Эцу тӀехь хӀун бу уьш яхӀудаш хӀинца, шайн дай пайхамарш хилла, тхо уггар тоьллачу тӀаьхьенах ю, тхо дукхах болу дуьненна тӀехь мел болу пайхамарш дукхах берш. Основном дукхах берш Бану Исраилаш хилла, иза тхан тӀетовжа меттиг шортта ю, тхо избранный народ, къастийна къам ду, тхох хьабевлла берг пайхамарш дукхах берш, иштта, иштта, иштта бохуш. Цу тӀе а тийсаш шайна луург лелош бу уьш. Церан и къамел хадийна Дала. Церан и санна къамел мел дечеран хӀунда? تلك أمة قد خلت. ДӀабахана шуна нах. لها ما كسبت. Царна шаьш диннарг хир ду. ولكم, аьлла, хӀорш хьан хӀунда къастийна, Бану Исраил хӀинца болчаьрга? ما كسبتم, аша шаьш диннарг хир ду. Дац, цара динера аьлла. Уьш пайхамарш хиллера аьлла, уьш дика нах хиллера аьлла, цунах шуна асар хир йолуш яц, аша и ца дахь, цу некъа тӀехь, нийса дар тӀехь, тавхьид тӀехь шу дӀа ца дахча. ولا تسألون عما كانوا يعملون. Цара динарг шуьга хоттур дац, дика хиллехь, вон хиллехь. ТӀаккха сразу билгӀакс доху. И цаьрга хоьттур ма дац аша динарг, шуьга шайга хоттур ду. إذن كل نفس بما كسبت رهينة. ХӀора дегӀ ша динчух тасаделла ду. Дика далахь дика ду цунна, вон далахь цунна шена ду иза. КхидӀа. وقالوا, цара элира: كونوا هودا, жуьгтий хила шайна. أو نصارى, яъни хӀинца хӀун ду, أو Ӏатф ду, إذن أو للتفصيل боху хӀокху, яъни Суютичо, рахьимахуллах, фасл ялош, яъни хӀудаш отдельно аьлла, أو نصارى, أي قالوا نصارى, насараш аьлла, хӀу аьлла? Насараш хила аьлла, كونوا نصارى, шу христианаш хила дезара шу, бусулбачу нахе. Иудейш, яхӀудаш баха, хӀан-хӀа, шу яхӀудаш хила дезара боху бусулбачу нахе. وقائل الأول, хьалхара аьлларг, هم яхӀудаш бу, المدينة, яъни Мадинатехь хилла яхӀудаш. Цара шу كونوا هودا, бусулбачу нахе хьехам беш бу уьш. Жуьгтий шайн, яхӀудий динехь. Сани берш муьлш бу шолгӀа аьлларш? Яъни أو نصارى бу. Насара Наджран бу, Наджранера хьабаьхкина, Йеменний а цӀа гӀор. Цигара болуш болу насараш, цара аьлла, хьехам беш бахка баьхкина шу иштта, христианаш хила дезара шу аьлла. ХӀокхара яхӀудаш хила бах, дончара насараш хила бах, хӀунда? Ӏалашо хӀу ю? Насараш насара хила боху, яхӀудаш яхӀудаш хила боху. Ӏалашо хӀу яра? قالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. Нислур ду шу. Яъни нийса некъ и бу шуна. Куллу, яъни хӀокху дуьненна мел йолу заьӀма ша нийса ву бохуш кхойкхуш ма ду. Яъни нахаца лелаш болу проституткаш, церан даӀват хӀу ду, ша верг оцу тӀехь хила веза, и дика хӀума ду аьлла. Яъни тахана прессехь, передачаш, кхин а цара вахаршна дуьйцучу хенахь, моьттур ду хьуна и ца хилча хьан жизнь яц. Яъни цара ладоьгӀча. Церан фикре хьо хьаьжчи, оццул убеждённо дуьйцу цара, вахьа а ховший, шайн къотӀалгӀа дина долу доьзал, шайн къотӀалгӀа елла шайн система шайга боьха хӀума шайн хьадуьйцучу хенахь, гӀеххьа эцнах тешна волу дагах цергах хий даьлла, гӀо-гӀо дӀаэккха везара аьлла, хетуьйтур долуш. Яъни шаьш бакъ а хеташ цу тӀе. ТӀом бан кийча бу уьш, нах байа оцу тӀехь уьш хилийта. Субханал Малик. Изан христианин вахьа хиъча цо шайн христианство юьйцучу хенахь, хӀара бу хьуна нийса некъ бохуш, оцу мине кхойкхур бу дуьнен тӀе, иштта кхайкхина ма ду церан, буй? Церан инквизици ара а яьлла, нах багош, кхехкош, гӀовш бохуш, пыткаш еш. Аттал кӀирнах цӀа луьйцуш волу стаг цхьаьна вага а веш. Маг ву иза, сих-сиха луьйцуш ву, лартӀахь хӀума дац, сатанист ву и боху. Яъни иштта лелла шайн дин нахана навязывать деш, и нийса ду бохуш. أي كونوا نصارى تهتدوا. Хила христианаш, нислур ду шу боху. Жуьгташ баха, хӀан-хӀа, иудей хила веза, тӀаккха нислур ву хьо. А нийса некъ муьлхарг бу АллахӀа хьабуьйцуш берг? قل لهم, цаьрга дӀаала боху Дала. بل ملة إبراهيم حنيفا. ИбрахӀим хир долу нийса дин тӀехь хир ду тхо, بل نتبع ملة бохуш дерг кхузахь мафӀулун ду, لفعل محذوف, дӀадаьккхинчу фиӀлан. Яъни تقديره نتبع ду. إذن قل لهم بل نتبع ملة إبراهيم حنيفا. Хьаниф хир долу цӀеначу ИбрахӀим динехь ду тхо. Оха ца боху хӀокхун динехь, вукхун динехь. Насараш аслу хӀу ю? ИбрахӀим пайхамар. ХӀунда? Ӏийса пайхамар динехь ду шаьш ца боху цара? А ИбрахӀим нана аьлчи, Ӏийса нана Марьям, цуьнан дай Ӏимран, كلهم كانوا من إيه؟ من بني إسرائيل. Изан Бану Исраил шош хилчи, Ӏийса, цуьнан аслу ИбрахӀим ву. ЯхӀудаш, яхӀудаш хила деза шу боху, церан аслу ИбрахӀим тӀаьхьенах ма бу уьш. Изан дика ду, насараш хила беза яхӀудаш тӀаьхьенах. ХӀинца вай юха метта дӀахӀиттина вай, дика ду, выбор йойту вай. Муьлхарш хуьлу шу, яхӀудаш хила боху нислур ду шу. А, вукхо боху нислур ду. Юха метта дӀалаьцча ма ван, нис мичахь вала веза? Насара хила веза со, я яхӀуди хила веза, нис вала. Мусульман, яъни вай муслимаш ду, хӀорш яхӀудаш бу, хӀорш насараш бу, масала. ХӀинца боху кхара отдельно фиркъаташ хили вай кхоъ, масала. Насараш насара хила нислур ву, бусулча бусул хила нислур ву, яхӀудаш яхӀуди хила нислур ву. Цу юкъахь лаьтташ цхьаъ ву, масала, бусул вац иза. Аслан бусул вац иза. Керст мушрик ву иза. Я дахари ву иза. Я вообще атеист, коммунист ву иза. Я марксист. Хьа а веана, юха меттахь лаьтташ ву иза, выбрать де боху цунна массара. ЯхӀудаш яхӀуди хила боху, вукхара важа хила боху, бусулча бусулба хила боху. А хӀинца мича ваха веза хӀара? Кхунна хӀинца массара а декъала хир ву ма боху. ТӀаккха цуьнан ослунга хьажа веза иза, кхаанний ослу хӀун ю? Яъни бусулбачеран ослу, яхӀудашийн ослу, вукхеран ослу, оригинал еза, массарна езий, штамповкаш ма ца еза. Китай вахана дин лоьхуш вац, метта юкъа метте вахана ву иза, яъни штамповка ца еза. Иза оригинал еза хьуна бах хӀинца Дала. Яъни и бохуш санна ду-кх Дала боху. ХӀунда яхӀудаш яхӀуде хила нислур ву, вукхара важа хила нислур ву аьлча, бусулба нахе муслиманин хила нислур ву ала ца боху Дала. ХӀун ала боху? Дов ослунга хьалабахийтина берш сабур Дела ца хӀинца кӀентий. ХӀунда хӀокху агӀор хилча, эцу агӀор хилча нислур да. قل لهم, дӀаала цаьрга боху Дала элчане, Ӏалайхиссалам. بل نتبع ملة إبراهيم حنيفا. ЦӀена хир долу цхьа хьаниф боху ду, маил عن كل شيء, ширк, боьха мел долчу хӀуманах дӀатевжина, цхьана тавхьиде тевжинарг боху хьаниф аслан ша. Иза хьаниф волуш волу ИбрахӀим, массо а ширках бараат дина, Дела цхьаъ варна тӀехь, тавхьид тӀехь хилла волу, яъни Абул Анбия ма ву цунах, олий пайхамаршийн да аьлла, хӀунда аслу дукха хир болу пайхамарш ИбрахӀим тӀаьхьенах хилла дера. Иза вай мел долу самави бохуш долу, Дала доссийна ду бохуш долу динаш аслу шаьрга ИбрахӀиме хьалуьгуш вай хилчи, ИбрахӀим мила вара? ملة إبراهيم حنيفا. Дика ду, мусульманин хила, христианин хила, важа хила, иудей хила ца бах вай, ИбрахӀим хилча дин тӀехь хила бах Дала вайга. Иза вай мусульманаш ду, вай ду муслимунаш. Иза муслимунаш ИбрахӀим бохуш хьаниф дин тӀехь далахь, Дела реза волуш долу ислам дин ду иза. ЯхӀудаш шайн дин нисдина ИбрахӀим дин тӀехь Дела цхьаъ варийша багӀахь, ислам дин чохь бу уьш. Насараш шайн дай, яъни бахьа а даьхна догӀу ослунга цара хьала а дигина оригинал. Эцу хьалаяьллачу оригинал хӀун ю боху, гучуяьккхина Дала, ملة إبراهيم حنيفا. Нийса хир долу ИбрахӀим дин ду. Шайн нисдала лууш дуй шу? ИбрахӀим дине хьадуьйла, بل نتبع ملة إبراهيم حنيفا. Аш бану Исраилшка хаьттича тӀе а вахана. Шу бану Исраилш ду? Ду. Аш тхо нислур ду бах, яхӀудаш хилахь бах. ЯхӀуди хӀун дин ду? Церан тӀаккха автоматом ала деза, яъни Авраам. Религия Авраама, цара ма бах. Бахеш, бах, йистах дуьллур ду вай. Им дуьллуш ву вай. Авраам дин ду. Аш хӀун бах, христианаш? Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, валлалц кхидӀа дерг цкъа а самави дин ца хилла бах аш, ца бах дера. Ӏийса пайхамар Муса дин тӀехь веана ма вара. Иза Муса дин тӀехь волуш волу тхан Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза ИбрахӀим динехь ву бах, Авраам цара ма боху. Христианаш боху, иудейш боху, бах, бах. Йо, Авраам сехьа ваьккхи вара. Бусулба нах, хӀун бах аш? Аш мичахь хилла бах аьлча? Вай хӀинца Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, деанчу дин тӀехь хила веза, цул хьалха хилларш динаш цхьа а пайхамар ца хилла, цхьа а дин ца хилла аьлча, юха кхунна тиларчу хир вара, кхин таг вара и да, хӀокхара муьлхачу бах. Пайхамар яга дӀаала боху Дала, قل بل ملة إبراهيم حنيفا. ИбрахӀим боху дин тӀехь хир ду тхо аьлла. Иза хӀокху тӀевеанчо уьш дӀаса а теттина, хӀокхо ИбрахӀим бах, оцо ИбрахӀим бах, оцо ИбрахӀим бах, хьажа веза-кх хӀинца ИбрахӀимас хӀун бах тӀаккха. Яъни, дика ду, массара а ИбрахӀим дин тӀехь верг нислур ву бах, иудей хилчи нислур вац со, важа хилчи, важа цхьа а хилчи нислур вац со, пока хӀокху хьанифи дин тӀехь хиллалц, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Цундела элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла, ша ма вац шуна керла дин дохьуш веана, ша ИбрахӀим дин нисдан веана ву, хьанифи дин, Дела цхьаъ вар, тавхьиде шу кхайкха. Иза тӀаккха и хьажа веза, массанхьа а талла а теллина, ИбрахӀим карор ву цунна, ИбрахӀима оригинале хьан мичахь вуьйцур ву? Цхьа а шегахь шеко йоцуш доьссина долу Къуръан, цхьаллиг цхьа хьарф, хьаьрк, цхьа а хӀума цу чохь хийцаделла дац, лехча цунна Библи хийцаделла карор ду, Тора хийцаделла карор ду, важа карор ду, важа шайла гӀурт вовшах тесна, иза цо отнести дичи, тахана дукхахболу папаш а, церан цӀулнаш, церан цхьаболчу наха, церан коьрта Ӏилма хууш болчара иман дуьллу-кх хийла стаг. И хӀун бахьана ду? Нисвала а лиъна, хӀокхе хьан вогӀу дера эцу аят кӀел. ХӀунда? Цунна нисвала лаьа яхӀудий хуьлий. ДӀавоьду, дӀавоьду, мел кегабар гӀурт бу, но ИбрахӀим хиллий хаьа цунна. И ИбрахӀим цӀена мичахь вуьйцу хьажа ма веза иза? ИбрахӀим, ИбрахӀим вешин кӀант Лут, ИсмаӀил, Исхьакъ, церан жайнашка хьо хьаьжча ма, фитрат салим йолуш волу стаг вара, деша мегар дац церан лартӀахь жайна. ХӀунда аьлча цара оцу пайхамаршна тӀе дийца а ца дуьйцуш, субхьана, хӀума дитина а дац. Лут пайхамар шен шина йоӀ царна лела а лелаш, Лут пайхамар дина долуш долу, цуьнан йоӀ бераш, цуьнан дех дина хилла боху цара. Церан жайнахь яздина дуй? церан мукъаддас деза жайна ду бохуш. Субхьаналмалик. Ӏади волуш волу, обычно лелаш долу, цхьа а ма йоцу, къаьркъа муьйлуш хилча и стаг, оцу къаьркъа муьйлучарна зинаш деш волу, боьха лелаш волу стаг, оццул боьха ца хила иза шен йоӀаца лелча, масала, кхин а боьха хир вара оцу боьхачарна юкъахь а боьха. Ӏади болуш болу, обычный нахана юкъахь боьхачул а боьха хуьлуш долу хӀума, дуьненна уггар къастийна волчу пайхамаро муха до иштта? Яъни, маъкъул ду иза. Цара ЛутӀан тӀе и кхоьллина, Нухьан тӀе мажнун хилла аьлла кхоьллина, хьераваьлла хилла аьлла. Сулайман пайхамар кӀант валийна аьлла, субхьаналмалик. Цара ца дуьйцуш хӀума дац. Иза хьо церан жайнаш чу хьаьжчи, шен доьзалийн хьехам цу тӀера бан кхерам болуш, муха дуьйцур ду и? Я шен хилла волу пайхамарна тӀе доьзалца леллий, стагаца стаг леллий, боху, и хӀума ахь бере муха дуьйцур ду, масала? Иза фитрат цӀена йолуш волу стаг шайн дине хьажа а хьожу, йо жайнаш чохь, хӀара-м кхераме хӀума ду, олий, вахьа дуьллу вукху чу хьожу иза. تهتدوا ма боху хӀокхара. كونوا هودا تهتدوا. Иудей хила нислур ву, хьан а эцна тӀаккха хьекъал долу хьожа ма хьожу. ХӀун нислур ву оцу чохь? Собар де. ИбрахӀим вуьйцуш бохуш, дӀа а вуьйла, дӀога хьожа, вукхара сийна цӀе хьалелина насараш. Ца дуьйцуш хӀума ца дитина цара пайхамаршна тӀехь. Хьожа, лартӀехь хӀума дац. Не только шена пайда эца, нахана дийца, иза бусулба дин чу хьан вогӀу оригинале ду. Субхьаналмалик, массо а диккъачу цара аьлла дош цхьаьна, оьзда долуш, бере дийца, воккхачуьнга дийца, хьекъалца, кхетамца, массо а хӀуманна нахе дӀадала тарлахь. И бай хуьлийла дац ИбрахӀим, Къуръан чу вуьйцуш волу ИбрахӀим. Иза тӀаккха оккхахь вуьйцуш волу ИбрахӀим муха дин тӀехь хилла? ЯхӀуди хилла и, насара хилла и? Ца хилла дера яхӀуди, насара. بل كان, миллат тӀехь хилла ИбрахӀима хьанифан волуш. Яъни, цхьаннахьа ширк тӀе дӀасатеӀаш волуш, цӀена цхьана тавхьид тӀехь, Дела цхьаъ вар тӀехь, Ӏибадат тӀехь, даӀват тӀехь, дин даржош. Иза и хьакарийча, тӀаккха цуьнан ислам чу вар бай хӀума ца дисна, хӀунда оригинале кхузахь бай ца дисна-кх, вукхара дехна-кх, дохийна-кх, хӀаллакдина-кх. Иза вай нах кхойкхучу хенахь иудейшка иман дилла аьлча, бусулба хила хьо нислур ву аьлча, я христианаш, шаьш христианин хила хьо нислур ву, хӀоранний заӀам ма ю. Тахана хӀокху дуьненна уггар боьха хӀума, шен цхьаъ тоба йина волуш волу, цо дуьйцучу хенахь шен хӀума бакъ долуш санна ма дуьйцу цо. Яъни цуьнан шен правда ду иза. Хьакъикъатан бакъ дац иза. Хьакъикъатан бакъо яц иза. Цо йийцахь иза. Навязывать деш, тӀе а туьйсуш, оцу хьо оцу шаьш болчу тӀехь ца хилча, хьо вен гӀерташ тобанаш ма ю дуьнен дуккха. Иза и нийсо хьо лохуш хилча, Дала хӀокхахь яхӀуди хила, насара хила аьлча, къовсам муха хӀоттийна, мел говза хӀоттийна, Къуръан чу бай иштта говза ала йиш йоцуш. Тхо яхӀудаш, насараш хир дац, муслимаш хила деза аьлла, хьари, юха шек бевр бара уьш, наха шаьш яздина шайн тобанах хилийта аьлла. بل ملة إبراهيم حنيفا. ИбрахӀим дин тӀе гӀур ду вай. Массара вуьйцург ИбрахӀим ма ву, иза цӀена дуьйцуш долу ИбрахӀим дине хьаладовр ду вай, эцци хьовси вай. ЯхӀуди аьлча маъкъул ма хуьлий? Хьо яхӀуди ву, ву. ИбрахӀим ма-хиллара яхӀуди ву хьо. Яъни, ИбрахӀим яхӀуди хилла ма вац. Насара христианин ву, христианин ву хьо, ву. ИбрахӀим вевзий хьуна, Авраам вевза. Абрахам санна хили вай? Ай муха хилла? Хьажал хьайн жайнаш чохь муха вуьйцу? Сийна цӀе ма ю юьйцуш. Иштта хуьлийла ма яц пайхамар. Хьажал делахь хӀокхаьрга, хӀокхара шайца нислур ву боху, цу чу хьажал, нис муха лур ву оцу боьхачунца? Ший вахьа дина хӀоттий чу хьажа хьо. كان أمة. Дин уммат дара иза боху Дала. ИбрахӀим вуьйцучохь, цуьнан фадаилаш юьйцуш, Къуръан дуьзна ма дуй? Халилур-Рахьман вара иза, Делан доттагӀа вара иза. كان أمة, яъни умма, цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, уммат бохург дин общество ю иза. Общество, ша долу адам ду иза. Оцу уммат ваха дика нах хуьлу, къонахий хуьлу, майра нах хуьлу, могуш нах хуьлу, доьналла долуш хуьлу, хьекъал долуш хуьлу, кӀеда-мерза хуьлу, дика адамаш хуьлу, массо а хӀуманна дика лууш верг хуьлу, хӀума даржош верг хуьлу, сагӀа луш верг хуьлу, гӀо деш, яъни массо а адамаш ду-кх дин уммат, оцу обществохь дуй. Оцу адамаш дин обществохь мел хуьлуш долу дерриг а дика хӀуманаш оцу цхьанна чохь дара, كان أمة. Яъни, и цунна перечислять дан, Дала хӀинца Къуръан чохь كان إبراهيم, хьенех вара, майра вара, лекха вара, чӀогӀа вара, онда вара, и бохуш, дин цхьа истори язъян ма еза цунах лаьцна, иштта яздича вай цуьнан гӀиллакхаш. АллахӀа цхьана дашца аьлла иза, субхьаналлахӀ. كان أمة. Просто общество яра и стаг. Ша долу уммат дуй, Оцу умматехь мел долуш долу дуьнен тӀера адам вовшах кхаьччи, цаьргахь мел долуш долу чӀогӀа мо цхьана стагехь дара, идеально, просто идеально стаг вара иза. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цуьнга вай хӀокху чохь вуьйцуш хьаьвсичи, тӀаккха дӀадахало вай нийса дин тӀе. Нийса дерг, аза дерг Ӏаддитина, ИбрахӀим дин тӀе гӀур ду вай, цуьнан дин цӀандеш. И хӀун ду? ХӀун меттахь чул цӀена царна карор дац иза. «قل بل ملة إبراهيم حنيفا», тахана даӀичун, хьехамчун, дин даржо луучун, яъни вай санна болу керстанех махкаш дукха хуьлуш болчарна даккхий масалш ма доху аяташкахь, хӀунда аьлча Россия вахча, хьайн хӀокхул долуш жайна санна долу Нохчийчуьра ара ма ваьлла, ерриг Россия ма ю, инзаре йоккха. Сутками поездаш тӀехь. 10 дийнахь, 20 дийнахь некъаш беш, кеманца масийтта сахьташкахь дӀаваха везаш доккха латта. Хьо цига дӀаваьлла, и керста нах бу цигахь, мушрикаш бу, христианаш бу цигахь основном, иудейш бу цигахь. Цара хьайна цхьа хьуджат хӀоттийчи, хьо бану Исраил хилча, яъни хьо насара хилча, хьо нислур ма вара, хьо хӀунда ца хуьлу? Хьо править хӀунда ца до ахь, лелорг хӀунда ца дуьту ахь аьлча? Вай цуьнга, мусульманин хила аьлча, шечун тӀера вала луур дац. Ахь Дала тӀаккха схьа муха лелий? Дика ду, со иудей хир ву, но основе ву. Лакхахь ву. Иудей основа ву ю, ИбрахӀим ву, хьан дага ду. Христианин ву, цхьана вагончу хьадогӀуш ду, вукхо христианин боху. Дика ду, со христианин хир ву. Но основе до, оригинал еза суна. Суна до китайский хӀумаш ма кхехьа. Куьйга тӀе ду. Суна законно, фирменный оригинал еза. Еза, еза. Иза муьлхарг ду иза? ИбрахӀим дин ду-кх. ТӀаккха ахьа ИбрахӀим боху, ахьа ИбрахӀим боху, ну, ахьа хьо яхӀуди ву, хӀара насара ву, со муслим. Иза мича доьлху вай хӀинца? Ас бохуш тӀе шу ца догӀу, аша бохуш тӀе со вогӀур вац. Но вай массеран барт хир болуш цхьа хӀума ду, хӀун ду иза? ИбрахӀим дин тӀе доьлху. Хьо хьайн жайни чу хьо, хьо хьайн жайни чу, со сайн жайни чу хьожур вай. Цу чохь гӀоле хинчун тӀе доьлху вай. Хьо жайни чу гӀоле хьан хинчу пайхамарш тӀе доьлху вай. ТӀаккха хуур ду вайн отличить оригинал аьлчи, тӀаккха хьоьгахь хьуджат хир ду дуй. Хьо деккъа хьайн заьӀам йийца волавелча, уьш цара бакъдийр ма дац, нийса ду дил. Ахь бохуш долчу дин тӀехь хир выходит, вай бусулба нах больше иудеи, больше христиане, чем они. ХӀунда Ӏийса пайхамар вай дуккха уллехь дац, дуккха аьлчи, Ӏийса вай пайхамар вац иза. Цо бохуш долу заповедаш: зина ма де, стаг ма ве, не убивай, не будешь убиенным. Важа церан 10 заповедь цара цхьаммо лелош яц, ахь лелош ю иза. Иза выходит, мы больше христиане, чем они. Ӏийсан кхин герга вай ца хуьлу цул тӀаьхьа. Вукхара шаьш иудейш ду боху. Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим бохуш долчу дин ден деш ду вай. Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьан деъна оригинал царна. Дац до тӀекхийсинарш, дӀааьлларш, элира бахар, боху бахар. Хезначо бохуш. Дац, Къуръан ду, суннат ду. Эцчо хьовш. Иза хьан дуьйла хӀокху хьовса. ИбрахӀим дине гӀой вай. АллахӀ хьенан динехь хила боху АллахӀ вайга. Бану Исраилшка, бусулбачу нахе, яхӀудашка, массаьрга, массо а дега кхайкхам бечу хенахь Дала хӀун аьлла боху элчанега, Ӏалайхиссалам? «قل بل ملة إبراهيم حنيفا». Нийса хир долу ИбрахӀим дин тӀе, эцу тӀе гӀур ду вай аьлла. Юха хьалун ду хӀара хьанифан хиллачу хьолахь, من إبراهيم бохучух. مائلا, яъни тевжаш, عن الأديان كلها, массо а динашха, إلى الدين القيم, цӀена долчу дине, бохург ду хьанифан бохучун маьӀна ду хӀара. Хьанифан бохург маилан боху маьӀна ду, лугӀатан. ДӀатевжаш ду. Маил, хьаниф кхара лугӀатехь гома когаш болчух аьлла дӀасатеӀаш ма хуьлу, хьостам боху морзах санна иштта когаш чучча бахана, яъни гома когаш болу саг, лела, лела, хала дӀа а теӀаш, дӀа а теӀаш. Иза хьанифан аьлчи, цунах хьан яц хӀокхара хьаниф, Ӏарбой дош, مائلا عن الأديان كلها. Массо а динаш Ӏадда а дитина, ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьллера: «أنا بريء منكم ومما تعبدون». Со шух а, аша Ӏибадат мел деш, хӀокху дуьненна мел долу Ӏибадат аша лелош, цӀена ву шуна со. Со цхьана АллахӀе верза. Со цхьана АллахӀе верза. Иза хьанифан аьлча хӀунда лелийна боху? مائلا عن الأديان كلها. Ша мел долу дин Ӏаддитина, чӀогӀа хир долу цхьана дин тӀе вирзина вара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хьаниф вара иза. Мел долу хӀума Ӏадда а дитина, цхьана АллахӀ дин тӀе, нийса дин тӀе вирзина и вара. وما كان من المشركين, я мушрик хилла вац иза. Я мушрик хилла вац иза. АллахӀца цкъа а ширк дина вацара. Бану Исраилаш санна, я насараш санна, я кхиболчара санна, шайн дин хийца а хийцина хилла вацара иза. Изан вай, уьш, муьлш АллахӀ реза веш долу дин ду бохий, Бану Исраилаш шаьш, жуьгташ, яхӀудаш, Дела АллахӀ реза ван гӀерташ дин ду шайн бах. Христианаш, насараш АллахӀ реза ван гӀерташ дин ду бах. Бусулбачу наха вай дин АллахӀ реза ван гӀерташ дин ду бах. Изан вайн юккъахь хьагулдеш дерг хӀун ду, АллахӀа ала боху: «Къул бал миллата ИбрахӀима хьанифан». ХӀокху дин тӀехь дуй шу? АллахӀ реза ву хьо валахь, хьо валахь, хьо валахь, милла. ХӀокху дин дӀахӀоттаде тӀаккха, Дела цхьаъ вар. Оцу тӀе богӀур бу уьш, ца багӀахь шайн ширк чохь буьсур бу уьш. Цу тӀе вай доьлху, алхьамдулиллахӀ, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша хьаниф дин нисдан веана ву аьлла, тавхьид дийца, Ӏакъида шуна йовзийта веана ву ша аьлла. Изан Ӏибадат дукха дора аьлла, Дела реза хуьлуш ма вац стагана, нийса деш ца хилча. Вуй, пайхамаро гайтина долу хӀума ца хилча. Бану Исраилаш, я насараш, мел Ӏибадат до. Яъни царах хийла нах хилла, церков чу дӀа а воьдий, шен дахар дӀа а лой, зуда а ца ялош. Цкъа а течу зудчун, течу хӀуманна улле воьдуш воцуш, субхьаналлахӀ. Цкъа а шена мегаш долу, хьанал долу хӀума а ца магош. Ша долу хӀуманах дӀа а хердий, гӀонда юккъе хуьн жур доьхкий. Царах-м хийлаза церков чу дӀа а воьдий, шен бехке меттиг дӀа а йоккхуьйтий Ӏаш верг хилла. Яъни шен соблазн ца яйта. Ад-дунья фитна. ХӀара дуьне соблазн ю аьлла. Иштта Ӏийна и Дела реза ван гӀерташ, юха жоьжахате воьду иза. СубхьаналлахӀ. Юха жоьжахате воьду ша дукха дина долу Ӏибадат царна АллахӀ реза ван гӀерташ. ХӀунда? ИттибаӀ йоцу дела. Шега де аьлларг дина доцу дела. Яъни, дуьненан масалш далийча вайца, маънави, яъни, Ӏакъли масалш. Суна сайн бешахь, масала, бух ботта лаьаш, хьавалийна-кх ас, ялх стаг, белла, хьавола, ял лур ю шуна. ХӀоккхул ахча лур ду, проект дӀаелла, хӀара ю шуна проект. Иза проект Ӏаддитина нийсалле, пашмехь бух бахийтира, юккъе йолу. Ас хӀун до цунах? Яъни цуьнан де аьлларг ма ца дина цо. Суна 1 метр болуш, сайн хӀоттийна йолу планца бух безар, цо 10 метр лекха цхьана агӀор хьалагӀо бехк пен боьттина китайский стена, ас хӀун до цунах? Яъни адам доллушехь, со реза веш хӀума дац цо лелор, шега де аьлларг деш и воцу дела. Ткъа цуьнан коьрта хӀума ца йитча, хьакъ ма ду иза, дан дарий? АллахӀ, масала, вай вайчуьнца дустуш дац, вай бохург хӀун ду, шега де бохург ца дича хьакъ ву-кх и дан. Адамийн масал ду вай далийна. Амма АллахӀ Дала муха реза хир ву ша шайн бахкийтина пайхамарш болуш, шайга хьадаийтина суннат дин долуш, и дин Ӏаддитина, цу дин тӀера дӀа а бевлла шайна луург лелош ву уьш. Яъни Дела реза ву бохуш. Церков чу дӀа а вахана, массо а дуьненах отречься а дина, отшельник а хилла. Шен тӀохха вино а йожош, вир тӀе а хиъна, лелла и стаг всю жизнь. Юха велча, жоьжахате ю. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Изан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». ХӀара дуьне бусулба стаган набахти ю, керста стаган ялсамани ю хӀара. Яъни керста стаг шена луург леладо, шен самукъадолург, шен дегӀан лаамаш, а бусулба стаг вихкина ву кху дуьнен чу, туьрмахь. Яъни зина дан йиш яц, вониг дан йиш яц, эрна бийца йиш яц, боьха къамел дан йиш яц, вон хӀума дан йиш яц, Ӏибадат дан дезаш ду, строго по режиму ду ша долу хӀума. وهو كالسجن, яъни. Изан, рахьимахуллахӀ, Шайхул-Ислам Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани хаьттинчу хенахь, муфти волуш кху Мисрехь. Шена йоккха хьаеана йолуш йолу конки чу хиъна, яъни, шен карети чу хиъна, хьалха, тӀехьа шен охрана хӀоттийна, муфти ма ву иза, воккха Ӏелам стаг ву иза дуьнен тӀехь, тӀаккха, рахьимахуллахӀ. И чу хууш воллуш, шен хьараш ма бу лаьтташ, хьавало цхьанхьа важный стаг, персона хьавало шайн нах ма бу баьхкийта. Шен говре хьаеана йолуш йолу конки тӀе и воьдушехь, тӀе а баьхкина, жуьгтичо аьлла цуьнга: «Сабур де хьан, сагӀа доьхуш, къетийша хӀуманаш йоху стаг хилла. Хьо мухьаддис, Ӏелам стаг ву хьо бусулба динехь». Яъни хӀокху хӀуманна тӀедалош масал ду вай. Хьо бусулба стаг, Ӏелам стаг ву, хьадис Ӏилма чӀогӀа доьшуш, пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалам. Шен цхьа хаттар дара ахь цунна жоп делча. ХӀай, хьало дан. Оцу жуьгтичо хаьттина, мушрик, кафир. Шена цхьа хьадис ду аьлла хезна, Мухьаммада аьлла, Ӏалайхиссалам. Бух болуш ду и, дац иза, хьуна дика хуур дара иза. ХӀун ду иза? Дуьне, бусулба стаган дуьне, كالسجن ду ма боху, набахти санна, керста стаган, كالجنة, ялсамани санна ду ма боху. Хьуна ялсамани санна ма ду хӀара, яъни, хьан карета ю, шорта ахча ду, кондахь хехой бу. Хьуна ялсамани санна ду, ша керста ву, яъни яхӀуди ву ша. Шена хӀара дуьне жоьжахати ма ю, яа а яц, мала а яц, арахь вуьйш ву, тӀе йогӀун тиша ю, луш, наха елларг ма ю, ма яц. Шена ма ю хӀара. Яъни тюрьма, хьуна ялсамани ю. И хьадис билӀакс ма хӀоьттина хьан аьлла. ХӀа, аьлла Ибн Хьаджарс. И хьадис долуш ду, бух бу цуьнан. Шен бух хьа а балийна, шахӀид хьа а ялийна. И хьадис хьакъикъатан дан а ду аьлла. ХӀара бусулба стагана элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сиджн ю аьлла хьуна, набахти. ХӀинца со волчу хӀокху ниӀматца кхин оццул эзар сов даьлчий сан хӀара. ХӀокху дуьнен чу вехаш волу бусулба стаг, цунна хӀара дуьне, шена АллахӀа эхартахь лур йолу ялсаманега хьаьжча, хӀара набахти ю, хӀара дерриг дуьненан дола деш и тӀе хилчий, хӀунда аьлча эхартана хьалха хӀара дуьне ма йоцу. Амма хьуна, хьо кафир ву, хьайгахь долу хьолал кхин эзарза эрча даьлчий хьан хьал, хьан бӀаьрса а доцуш, хьан хазар а доцуш, хьо теха а техаш, хьо наха ата а оцуш, лаьтта бухахь валлалц хьо хилчий, хьайн уггар боьха долу хӀокху дуьнен чу хала сийсаза хьолехь хьо хилчий, хьо ялсаманехь ву, хьо дога дӀакхаьчча гӀур волчу метте хьаьжча. Хьо просто ялсаманехь ву, хьуна и хетар ю хьуна цига дӀакхаьчча. Иман диллина кху стага. СубхьаналлахӀ. Вай ша хӀоккхул къизалла хьегчий, юха жоьжахати гӀур ву дера. ГӀур ву-кх ахь Дела цхьаъ ца ван. Вайна юкъахь йолу хӀума цхьаъ ду-кх иза, Дела цхьаъ ван. Ахь хӀинца хӀокху халонехь хьоьгуш дерг хӀокху дуьнен чохь, просто ялсамани тарлур ю хьуна хьо жоьжахати дӀакхача. А бусулба стагана хӀокху дуьнен уггар дукха ниӀмат эцна волу бусулба стаг, ша ялсамани дӀакхаьчча, цунна хӀара дуьне ша набахти чу ваьхьна хеталур ду хьуна. Оццул йолу ялсамани хьалха. Яъни, Ӏелам стаг ша дала ма деза жоп ду иза. Иза Ӏибадат дукха динера аьлла. Делан дуьхьа, Дела реза ву воллу ша бохуш, хӀуъа лелийча реза хуьлуш вац АллахӀ. Ӏибадатан шиъ шарт ду, и шиъ. Цу шиннах цхьаъ дӀадаьлча Ӏибадат хуьлуш доцуш. الإخلاص والمتابعة. الإخلاص والمتابعة. Даггара цӀена Делан дуьхьа аьлла, АллахӀ бен лаа ца лууш, цуьнца ширк доцуш, яъни кхечуьнга гахьара аьлла, жима ширк доцуш. Я кхечун хӀуманна, кхечу хӀуманна дуьхьа до ас, я цуьнга доьху ас аьлла, кхиниг доцуш, иза юкъадиллина. ЦӀена цхьана АллахӀе диллина, цхьаъ ихлас. ШозлагӀа мутабаӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма хьеххара. Оцу шина хӀуманна тӀехь дӀа ца яхана йолуш йолу ворда, оцу шина чӀург тӀе дӀаяьллачул тӀаьхьа, цхьана чӀург тӀехь цкъа а дӀагӀур йолуш яц. الإخلاص والمتابعة. И христианаш шайн церковь чохь вай хӀинца буьйцуш берш, шайн бехке меттиг дӀахадош берг, дуьненах отречься динарш. Царна юкъахь истори Ӏаешча, шайн бӀаьргаш дӀабахийтинарш бу, шаьш шайна лаа лууш. Шайн бехке меттигаш дӀаяьхнарш бу, шаьш дуьнене Ӏеха ца байта бохуш. Дела реза ву гӀерташ. ХӀетте а АллахӀ реза мел воцу Ӏамал ю цара динарг. АллахӀ Дала Къуръан дуьзна ма ду, шайн догӀмаш хӀаллак ма де. Иштта ду шуна, иштта ду шуна. Диканиг дийцина, вониг дийцина, диканиг дийцина, вониг дийцина. Яъни вониг ларвалийта, диканиг цу тӀе хьоьхуш. Иза ша долу хӀума Ӏаддитина Дела реза ву воллу ша бохуш, къа ма хьегна цо. Ихлас дац цуьнгахь. СубхьаналлахӀ. Мел даггара валла веза и шен бехке меттиг тахана дӀаяккхий, или шена безаш болу ши бӀаьрг стаг дӀабаккхийта, бӀаьрг хьо, бӀаьрг тӀе цӀоцӀум хададойтур ма дац хьайн лааман. Яъни Дала де аьлча ма, адамо жертвовать до стаг. Дала шега де, де бохуш хӀума доцуш, Дела реза ву ша бохуш, и хӀума леладо цо. Ихлас дац цуьнан. Яъни чӀогӀа даггара воллуш вуй, но шолгӀаниг дац цигахь. МутабаӀа яц. Цуьнга де аьлла дац иза. Цхьа а пайхамар асар яц цо йинарг. Иза Дала къобал ца йоккху цуьнгара иза. ЦӀена ихлас дара аьлла. Я пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-ярра Ӏибадат деш ву хьо, цо ма хьеххара. Нахана гайта гӀерташ дина ду ахь иза. Ӏибадат дац иза. Я хьайн дарж лакхадаккха, я хьайна цхьа дика болх алийта нахе, я хьайна цунна дуьхьал цхьа сом далийта, я хьайна цхьа белхан меттиг нисъяйта, я хьайн дуьне хьал тада АллахӀан дуьхьа доцуш. И ди Ӏамал, и суннатца ахь йинехь, Дала къобалъеш яц. الإخلاص والمتابعة. الإخلاص والمتابعة. القرآن والسنة. АллахӀ Дала ма-аллара: «اتبعوه يحببكم الله». Цунна тӀехь даза шу, АллахӀана дезар ду шу. Я Мухьаммад, хӀара дерриг дуьнен мел долу къаьмнаш, адамаш вовшах кхетта, шайна тӀе некъ бан уьш гӀоьртича, некъаш чу а бевлла, хьуна тӀе яхьа а хӀиттина, хьан некъа ца баьхкича, къобалдеш дац цхьаьнгара. Изан халас. ЯхӀудий хилча, я насарай хилча, я кхин хилча, нислур ву дуьнен тӀехь. ХӀораммо шен-шен бакъонаш юьйцу. «قل بل ملة إبراهيم حنيفا». ИбрахӀим дин тӀе нислур ду вай. Лекха волчу Дала суна, шуна гечдойла. Вайша даларна гергахь ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цуьнан нийса хир долу дин тӀехь ша цхьаъ вар тӀехь долуш далар лойла вайна. Оцу лекха волчу Дала кхана догӀу долчу къематдийнахь сийвала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракхаш бухахь гулдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.